Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 10 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagir dhair gireftar Mongdo cóoror military Rohingya. Siriyar presidentre decóttu neelai dibar Racia zaga. ICC toiyari Bangladecór modot loi Bormar militaryre dóribor. Ukrainor modot US dollar billion Americanor sáñt. Europe Union Bangladecór sáñt Rohingya genocideor bisar. Dokkín Koriyar presidentre gireftar goríbar moddima. Arkan Timeor dawot, dec bidecór Rohingyare ettefak ói Arkanor zobinor hók loibar kucíc. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Haindafora Ngaga theror modde héndilla gura Mongdo cóororé kobza gorí loi faijjé buli hoi Mog bagir dhair Rakhine Army torfóttun elan gorí aileyó Myanmar military toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun honókkán zuab no der. Ehónor thaimor modde Haindafora theror military chief Tun Win Hteng ore Mog bagir dhair torfóttun zinta dóri faijjé dé híyanor fúañti héndilla 80 zon foijjonto Rohingyar military yó dóri faijjé buli yó Mog bagir dhaiye elan goríleyó Tun Win Hteng hóde military chief híbaye Rohingyar military ókkolore training diyéna hátiyar diyé dé héndilla zimmadar buli yó Mog bagir dhair torfóttun elan gorédde híyanor fúañti Tun Win Hteng ore no dóre buli hoi Mog Military Council or torfóttun inkar gorí aileyó ehónor thaimor modde Mongdo cóoror halot becá becí hóraf ói aiyér dé híyanor fúañti héndilla ARSA r torfóttun ARSA edde Mog bagir dhair loi lorai yó becá becí soledde híyanor fúañti Mog bagir dhaiye gura Mongdore gíri rakíyena héndilla hámla ókkol goijjé dé manúicore tuwai dóriyena action loibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé BBC Bureau report. Siriyar President Assad decóttu dáiyona Raciar modde foóñsai buli yó Raciar President Putinor hókumotor hotá hoiyá zimmadar Dmitry torfóttun híbare toitta tákibolla buli Raciar modde hefazoti intezam loiyena zaga diya giyé buli yó Raciar hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti lamba thaim foijjonto power coup gorí Siriyar modde decóitta ókkolore becá becí zulum gorí aiccé dé héndilla presidentre hámla goríyena bagir dhair torfóttun gura decóre kobza gorí muúmikká decór bútore cánti de héndilla sóiyi kanun boni aibólla buli Amerika de héndilla mahammai dec miliyena Siriyar mabolare hól gorí zaibolla de UN Security Council or modde doroza bani Siriyar mabolare hól goronot mocora gorí zaibo dé híyanor fúañti ehónor thaimor modde Siriyar modde President Assadore decóttu neelai di faijjé dé híyanot becá becí decóitta ókkol kúci zahér goijjé. Yián óiye dé CNN report. Myanmar military toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dhair torfóttun lamba thaim foijjonto Rohingya de Bormar decóitta ókkolore genocide de kotole am gorí aiyér dé héndilla military ókkolore ICC International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun Bormar military dóribolla buli kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañti héndilla lamba thaim foijjonto military ye zulum gorédde híyanor modde action no loileyó ehónor thaimor modde becá becí Rohingya de Bormar decóittalla buli international miliyena duniyar kanun loi Bormar military re sáza don becí zoruri buli yó ICC zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti héndilla Myanmar Military Council or torfóttun ASEAN or modde de héndilla ICC modde Bormar zimmadar hísafe nái dé halot loiyena ICC hoódde hotá yíanoré fúna noforer buli hoi inkar gorí aileyó Bangladecór modot loiyena Rohingya ókkoloré mari dóri Bangladecót foóñsai diyé dé. Bangladec hóde yían ICC member or modde asé dé halot loiyena muúmikká military dóronor modde kamiyabi torof kucíc gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé ICC report. Ukrainor President Zelensky Amerikanot sófor goijjé dé ibát France President Macron de Amerikanor modde búthor modde ziti faijjé dé Mister Donald Trump loi boithókot mocora goijjé dé híyanor fúañti Russia Ukrainor lorair modde beca beci hámla ókkol gorédde hálot loinai Ukraine loráir modé zitonor modé US dollar 1 billion-or uore foijjonto kimot asé dé hédun loráir saman edde drone edde héndilla beca beci dhoóñr hátiyar ókkol Ukraine-ore modot gorí zaibo buliyó Amerikar President Joe Biden-or hókumot de Amerikanor modé muúmikká president boni aibó dé Donald Trump-or torfóttuno elan goijjé dé yíanor fúañtina Donald Trump-or hókumotor thaimor modé Ukraine-or uore lagedde héndilla sis edde muúmikká hámica sáñddi zaibo dé yíanor fúañtina US dollar 1 billion-or uore foijjonto modot gorí zaibo hoiyé dé yían ekkán Ukraine-olla beca beci kamiyabit foóñsi faribó dé héndilla dehá zar buliyó President Zelenskyr torfóttun bafa sinta gorér. Yían óiye dé US Ukraine report. Europe Union-or hókumotor dái Bangladecót sófor goijjé dé íbar modé Bangladecór hókumotor toitar Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumot loi boithókot mocora gorí Bangladecór bútore cánti edde héndilla Rohingyar uore óiye dé zulumor uore Bangladecór sáidor torfóttun Europe Union-e modot gorí Rohingyar fúañti abas tulí zaibo buliyó Europe Union-or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina héndilla Folostin, Gaza edde Myanmar Rohingyar uore genocide goijjé dé hítarar uore sóiyi bisaroré fonor modé muúmikká Bangladecór Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun e koum dunúwar fúañti sáñt diyóna zaibo dé yíanor fúañtina Rohingyar fúañti lagedde héndilla sizor uore modot edde Rohingyar genocide-or uore sóiyi bisar edde Folostinor sáidor torfóttun hámica fura duniyar muúntu abas tulí beca beci modot gorí zaibo dé héndilla kanunir torof statement-or modé elan goijjé. Rohingya hoóde íba lamba thaim foijjonto beca beci genocide loi mukabela gorá forer buliyó híbar torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye dé Dhaka Ministry report. Dhoón Koriyar President Yoon Yeol-or torfóttun military kanun edde power coup goríbolla kucíc goijjíl dé kanun íba nakamiyab ónor zoriya fura Dhoón Koriyar decóitta ókkolor sáñddi hórtal gorína military kanunoré wafes bon goijjé dé hálot loiyóna ehónor thaimor modé Yoon Yeol President-or furan Defense Minister-ore ehónor thaimor modé Dhoón Koriyar fulicor torfóttun bon gorí rakíyéna Dhoón Koriyar President Yoon Yeol yó decóttu zai no fare dé héndilla kanun uggúa fas goijjé dé híyanor fúañtina mabala iín kiyólla elan goijjé, muúmikká military kanun kiyólla solaibólla hoiyé, inor uore tahkikat gorí zaibolla buli fulice ehón beca beci tahkikat gorér. Muúmikká híba hosúr bon lottadde óile híbaré yó bon gorí raká zaibo buliyó fulicor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina Dhoón Koriyar modé 50 bosór baade military kanun edde power coup goríbolla kucíc goijjé dé yían ekkán fura Dhoón Koriyar decóittar uore beca beci luksán foóñsa dé héndilla kanun dé híyanor fúañtina Yoon Yeol-ore beca beci sokto kanunor torof loi action loibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Dhoón Koriyar report. Myanmar Arakan State-or bútore lamba thaim foijjonto bagi de héndilla military council loi zulumor hálotor modé mukabela gorá foijjé de héndilla nizor hók, azadi, cánti, right ore faibolla buli dec bidecót asé de Rohingya dairor murubbi de héndilla freedom fighter ókkol beggín ettefak óiyore nizor Arkanor zobinor hókore wafes loibolla ettefak ón beca beci zoruri. Ehónor thaimor modé añára ettefak solluk no de óile Arkanor zobinor bútore asé de Rohingya azadi fonor de Arkanor zobinor modé basón beci muckilor hálotor modé mukabela gorá foribó de híyanor fúañti na. Héndilla hala ranga uttor doin fuk fosi gorib tuangor forok no gorí zin Arkanor zobinor modé ehón freedom fighter ókkol asé de héndilla ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, héndilla zedún Rohingyar hátiyar dóijjore daib beggín ettefak óiye na Arkanor zobinor bútore nizor hókore de maa boinor izzotore basaibólla buli ettefak óiye na beca beci fight gorón, defense gorón beca beci zoruri. Ehónor thaimor modé yó añára ettefak solluk no de óile Arkan añárar hátottún zaibói de híyanor fúañti na aró beca beci zulumor hálotor modé mukabela gorá foribó. Allar waste onora bam tana tani no gorí beggín solluk óiye na Arkanor zobinor hókolla buli bafa sinta gorón beci zoruri. Yián óiye de Arkan Time team or torfóttun onorar hañsé dawot. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.